Kabira emo teiyo erabe chikura. There is no one tribe which can win elections. Sisi Wakisii tukiungana wanasema iko ukabila. Wakikuyu wakiungana hawasemi kitu. Gideon na Ruto wakiungana hawasemi kitu. Hiyo sio ukabila. Sisi Wakisii lazima tuungane ndio tukuwe na nguvu ya kufanya bargaining. Ochimotwe ntwe bangete UPA igera asete yonga togosaina Jubilee ochimotwe ane chipati chire 11 tusaini twancherane na ase epati ero ng'e UPA Jubilee tegochao ase embati ekare ng'e mbas arimo Meru gose PNU naro UPA tekoeneo kera omonto ase abwate chinguru abwate igenga ekero mokorwania eng'iti ndete oyonde mokoanga orore esimba buna ekumiokia ezebra eyende yagenda yayebwata igoro aa ninki chinafsi nchiroo yaromire iga magoro amo totako tagosoka ende yagenda emioyo ende yabwata amagoro tomanya goita tarwa igo bono naki ebi tobangete gochia motwe enchera ya ogosupport ecandidate yaito okorokwa Matiang'i. Mwanyigure? Naende abanto baitabire Kenya ndoche togosuka motwe. Naroche abagere baragesire ase enchera y'obomo bwabo. Igoro omwana Jonathan na Joey, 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 isn't it? Nkacha kobuna ngento ki eki? Nkanyora enchera yabo nero bakorera. Lakini rende obomo bwabo mbwagera bakagesa. Naende omogusii korenda motwe, we have to stick together. Tobwatane amo tosuke amo, gose toitwe twensi separately. Ekiagera kore kando, egia egetagoita na egetakonyora tari bo? Igo tobe amo buna omogusii tokwane esauti eyemo. Ase chibesa chia kera, chibara national government ende teiyo ere Nyamira nonya eyemo. Abachumbe bande batindatindete iga, bono gototebia ing'aki ng'aki, kwani abwo bachinyora ngete mbabwate nonya Chinese project nabarabwo. Igo okogototebia about one two term, goika ora tueleza igesa ki twanyore korwa eserekari eyio. Tari bo? Gochia motwe, ntwebangete, UPA iga erasete eti yonga togosaina Jubilee gochia motwe ane chipati chire 11 tosaini twancherane na ase epati ero ng'e UPA Jubilee tegochao. Ase embati ekare ng'e mbas arimo Meru gose PNU naro UPA tekoeneo. Kera omonto ase abwate chinguru abwate. Igenga ekero mokorwania eng'iti, ndete oyonde mokoanga orore esimba buna ekumiokia ezebra, eyende yagenda yayebwata igoro aa. Ninki? Chinafsi nchiroo yaromire iga, magoro amo totako tagosoka. Ende yagenda emioyo, ende yabwata amagoro, tomanya goita tarwa. Igo bono naki ebi tobangete gochia motwe enchera ya ogosupport ecandidate yaito okorokwa Matiang'i. Mwanyigure? Naende abanto baitabire Kenya ndoche togosuka motwe. Naroche abagere baragesire ase enchera y'obomo bwabo. Igoro omwana Jonathan na Joey, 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 isn't it? Nkacha kobuna ngento ki eki? Nkanyora enchera yabo nero bakorera. Lakini rende obomo bwabo mbwagera bakagesa. Naende omogusii korenda motwe, we have to stick together. Tobwatane amo tosuke amo, gose toitwe twensi separately. Ekiagera kore kando, egia egetagoita na egetakonyora, tari bo? Igo tobe amo buna omogusii tokwane esauti eyemo. Ase eparty ya UPA ntobwate chicandidate kumi na sita, Kenya engima ase by elections. UPA iga ebwate chicandidate chia obo-MCA ikomi, seneta ibere, na abachumbe bane, na abachumbe bane. Igo bono gotebia tore amache ee country wide. Igo bachiete bogere, bono ekerero bagokwana, nonya na omodeputy governor Homa Bay, nere onye oyoito. Ango narete chikura last time, 2 days to elections, abagere bagokurera obe, omwatiga omogusii ocha gotogambera. Igo naki batamoete, lakini after 5 years bakamoa obodeputy governor. Omosamaro na omosweta, ntwakanyomeranire. Igo, igo moba ababe gaki motaba abaya ase inche more abasweta buna inche tinkobakorera. Gose ng'aki? Eh bono, igo twakwana na eruga eyemo, ebinto binde toisaranse na omo-MCA. Konya kona koimokia amatimo lakini obekire amatimo onsi. Igo rende ntwagora chitractor omwaka oeta, igo chiacha January. Lakini unfortunately, nchirakora atambe ekiagera mwaka toyo twana korora, embura egoti korwa February mpaka bono iga. Igo onyora nonya chibara kora iseke egokoga, mwaruche riria twankonywa ekaseni aa, ntwakonyara koroisia bara ekiagera embura yatwete egaetania ekewango. Igo bwango iga chigocha bosamaro, chibara echio mogokwana naende ntochikore pi. Chibara ng'a chionsi. Kwaigure mheshimiwa? Eh, tobwaterane enchera ekabira eyio ekiagera togokora nusu nusu nusu, gogokora gwakora. Ayande ase national government, ase national government, nobokene omheshimiwa Gisesa tena ase chibesa chia kera chibara national government ebegete budget iganyorire ng'aki mbatente toigore igena itambe twabegete chibesa yagacho yaerire efensi yokeocha kobekwa alafu tubeke etariki toyeigore ebe nyagetari level 4.